Helo, croeso I... Na, ddim Philly Fest. Rhan o Philly Fest. Just like hiya. Hiya. Dyma ni. Not very good at starting things. Helo! Croeso I Coffi Vista yn Caerphilly. Mae castell Caerphilly draw fyna. Mae merch o Caerphilly fan hyn. Enw fi yw Sion Thomas Owen. A dyma Priya Hall. Hello. Helo, chi'n right? Yeah. Sion pethau, ti'n eich yn chipo iawn? Nice I fod nôl yn Caerphilly? Yeah, lovely. Mae'r hael mas. Ti'n dod i Caerphilly? Ydw. So, dwi yn digrifwr sy'n dod o Caerphilly a dwi'n siarad Cymraeg. So, dwi'n niches all over the place. Oh, ticking all the boxes. All the boxes. Yeah. Fantastic. Ti dal yn byw yma? Na, dwi'n byw yng Nghaerdydd. Traitor. Bradwr. Oh, no. So dyna pam ni'n nôl fan hyn te i ancro ti yn y gymuned. Ie, dwi'n gallu gadael. Na, ti ddim. Na, fi'n gwybod, ti'n chained fyna. Dyna pam mae'r camera sort of waist high sy'n mynd fel de. Felly, pryd nes i ddechrau wneud stand-up? 3 blwyddyn yn ôl. 3? Yeah. 3 blwyddyn yn ôl? 3? 3 mlynedd yn ôl. 3 mlynedd yn ôl. None of the above. Cool. A sut nath i ddechrau? Nath i ddechrau yn Abertawe, yn noson o enw Rough As. Oedd e'n fel gig am pobl newydd neu I pobl defnyddio deunydd newydd. So, nes I just wneud 5 munud fyna. Oedd e spur the moment, neu oedd e ti wedi paratoi rhywbeth? Blynyddoedd yn paratoi. Blynyddoedd o fynd, no one wants to hear that. No. Oedd nhw? Oedd y pobl yn yr ystafell na yn hoffi fe, a oedd e'n great shame oherwydd nawr dwi'n neud e trwy'r amser. Os ti'n gwrando nôl ar beth ti'n dweud, os rhywbeth ti'n ffeindio dy hun yn dweud gormod o, fel dywediad neu... Dwi'n mynd sio trwy'r amser. Sio. O ran arwyr, pwy oedd dy arwr comedi yn tyfu lan? Ti'n gwybod beth? Oedd mam fi yn dangos lot o comedi I ni. Oedd hi wedi gwylio Eddie Murphy, Raw a Delirious pan oedd hi'n fel 11 blwydd oed. Definitely. Lot rhy ifanc. O'n i'n cwt fe rownd y tŷ efo brawd fi. Dyna oedd arwr comedi fi. Super problematic. I cael plentyn yn neud y jokes na. Mae'n just the outfit alone yn eitha, merch fach, unig 3 mlynedd oed yn cael yn Caerphilly with a patent leather jacket. Yep. Yn neud... Gyda'r un fel hyder a arrogance o Eddie Murphy a llwyfan yn yr 80au. Very nice lead-in tour. Mae rhywbeth ti ar y BBC cyn hir. Yeah, so dwi'n cael pilot ar sitcom yn dod mas sy'n crazy. Efo Mira Sayal yma fe. Sy'n arwr I fi, nid fel Eddie Murphy. A lot less problematic na Eddie Murphy. Yeah. Sy'n amazing, ond hwyl, a dwi just yn really cyffroes I fel dod mas. So beth mae fe amdan? Mae amdan fi a mam fi. Dwi ddim yn gallu dweud na. Ddim yn credu bydd mam ti'n offi fe? Wel, dwi'n mam fi ddim yn siarad Cymraeg. A does ganddo hi ddim diddordeb y beth dwi'n neud. Dwi ddim am mam hi. So mae sydro, so pilot yw fe? Yeah. So, pilot byr. Mae Mira Sayal yn chwarae mam fi. Enw'r sioe? Good show. Enw'r sioe yw Bina a Amrit, sy'n hwyl. Yeah. Bina Amrit? Bina ac Amrit. Bina ac Amrit. Dwi'n gobeithio bydd pobl yn mynd I mwynhau e. Mae'n silly iawn. A mae'n mynd I fod yn dda, dwi'n meddwl. A hefyd mae Mira Sayal yn fe. So mae Mira Sayal yn siarad Cymraeg yn fe? Oedd hi actually di gofyn os angen I fi wneud acen Gymraeg. Acen Cymraeg? O'n I fel, no. Ond dyna ni fod, go on, give it a go. Just I weld sut mae'n neud e. So in front o'n ni nawr hefyd, mae dyn ni tombola. Yeah. Fel arfer, mae'n llawn peli bingo, ond mae yna hamster bach wedi bod mewn yn sgwennu os o gwahanol cwestiynau. Cwestiynau fi heb gweld a ti heb gweld, ond ni'n mynd I darllen nhw. Okay. Felly... Whoop! Exciting. Feeling like a Right. Gan ni weld. Mae hwn yn blank. O na. I bag fe. O, mae'n cwestiwn hir. OK. Right. Mae rhaid I chi draws blanu'ch ymenydd I gorff newydd.
ond yr unig viable donor sydd ar gael yw Muppets. Okay. Pa un oed ti'n dewis a pam? Un hemisphere mewn Statler Waldorf, ydy e? Yeah. Un hemisphere mewn naill ai un. Wel, Ti'n gwybod beth yw enw nhw? Statler a Ie, pa un yw pa un? Oh, no idea. Na fi. Maen nhw edrych yr un peth, na? Na. Oh, Ti 'di just gweld y dynion Muppets? hen gwyn, maen nhw gyd yn edrych yr un. Yes. Unrhyw un arall? Bottom half? Bottom half? Yeah. Got a bottom men half. is on a bottom half. Yeah, there's dim bottom half sy'n Muppets. Ond Kermit. Kermit. You've got a bottom half. Na. Yeah, mae'n ride a bike. What? In one film. Na. Yeah. Na. Yeah. How? Yeah. Well, and then legs up. Ond hynna yw top half. Yeah, top half. Be mae coesau Kermit yn edrych fel? Exactly yr un peth a dwylo fe. Okay, This is a frog. Sure. Dyla nhw cymryd y coesau actual frog. Beth di frog yn Cymraeg? Broga. A wedyn just staplo nhw ar Kermit. Next question. Mae hwn yn excellent tombola. Sy'n rhaid i symud e. Mae'n satisfying. Ma fe. Gei di go nesa. Okay. Beth yw papur wal dy mobile phone? Caffi. Oh, na, mae di mynd. Caffi. Lot of text, very popular. A mae ar dy fraich fyd, nag we? Oh, yeah, di. You go. Da. Permanently etched on my body. Dal y ffôn next. Yr Oh, mae'r un llun, actually. un llun. Yeah. Good content. Diolch. Next, ti. Help. No? Oh! Oh, it's rhaid I fi... Yeah, okay. A fyddai'n well gennych ymladd 100 o geffylau maint hwyaid neu un hwyadau maint ceffol. Mae na hwyadau maint ceffol yn y moat. So, crack on. O, ti'n gofyn fi? Yeah, fi'n gofyn ti, sorry. Right. Definitely lots o tiny ceffylau. Really? Just punt them. Cant o nhw, though. Yeah. Just Na. punt them. Yeah. Not Ddim eisiau successful. massive hwyaden. It's literally a pterodactyl. Yeah, fair point. Ond, dwi'n... Okay. Does dim tystiolaeth am hyn, ond dwi'n teimlo bod ceffylau yn mwy clyfar na hwyaden. So, os ydych ti'n ymladd 100 o ceffylau, bydd ganddyn nhw y brain power. Nhw just redeg. They can do it. They got no hands. Fair point. Does dim llawd o hwyaden? Ddim really gwybod lot o hwyaid. Okay, fair point. Na, fi'n gwybod mwy Muppets mwy. Sure. Next. OK. Pe fyddech chi'n ennill y lottery, beth fyddech chi'n neud gyda'r arian os na fyddech chi'n cael gwneud unrhyw beth sy'n helpu rhywun arall? Faint fi'n ennill? 10? 100 million? 100 million? 100 million. Be bys ni'n neud? Prynu'r castell yna, a rhoi TV tu fewn e. OK. Yeah, a wedyn bryd horse-sized ducks. Perfect answer. Ti? Prynu ynys, llenwi fe efo caffel, ti'n edrych just fel caffi, a wedyn mynd â caffi i'r ynys na, a fod fel, you're not so special after all. So maybe go great. Mae hwnna'n exceptional. Ti'n cadw'r cath, ond ti'n casau y cath. No, dwi'n caru'r cath, mae cath yn casau fi, a mae'n amser i fe jyst sylweddoli lle mae'r bwyd yn dod o. Aggressive bingo. Yeah. Os na i dalu, ti tynnu fe mas. Yr cwestiwn. Right. This is appropriate. Mae rhywun yn rhoi elephant i ti. Ni allwch chi werthu neu roi i ffwrdd. Beth wyt ti'n neud gyda'r elephant? Just cadw'r elephant fel pet. That's the aim of the game. Ydy byw mewn tŷ teras? Fi'n byw mewn fflat. Ond mae'r dyn sy'n byw o dan ni yn deaf, so mae'n ffain os mae ganddo ni elephant. Yeah. Next question. OK. Do this all day. Beth oedd y toriad gwallt gweithaf gawsoch chi erioed? Dwi'n torri fy gwallt lot, oherwydd mae'n tyfu'n really gloi.
oedd hi di cael fel proper emo haircut pan oedd hi'n fel 14. Oedd hynna fel full side fringe, methu weld unrhyw beth. Torri fe yn fel loads of layers a wedyn dau diblu. Oedd hynna'n hideous, ond strong look. Mae'n swnio fel strong look. I think you could pull it off. Oh, thank you. I couldn't. Right. Faint o rain allet ti roi yn dy gig? Oes gen ti nut allergy? Na. Na, okay. Maybe. Oes gen ti chocolate allergy? Na. Na, good. Maybe. Foil? Just ddim yn mynd i dweud unrhyw beth tra fo fi'n neud hyn, just... Na I gofyn cwestiwn i ti. Quick fire. No eating? No eating? Marw! Oh, sorry. Na, gwthio nhw mewn i'r gig. Sorry. Shove these things in your mouth, please. Okay. Beth yw dy standard hello wave? Ooh, very nice. How many calories do you think we're in a entire tray of Ferrero Rocher? Sa'n siŵr. Good. O, diolch. Okay. Mae gen i alegwydd i cnau. Beth yw'r lle mwyaf anarferol wyt ti byth wedi chwydu? Anarferol. Anarferol. Chwydu. Mam fi, her claim to fame, yw mae hi wedi chwydu right o flan Catherine Zeta-Jones a Michael Douglas wrth i nhw cerdyn mas o pub. A nath hi ffeindio mas, achos o rhywun oedd wedi bod i coleg gyda, wedi ail dweud y stori nôl i hi years later. And then she went, I think that was me. Oh no. It's that memorable. Wel. Dwi eisiau cwrdd â hi. Mam fi? Yeah. OK, na I roi rif. We'll swap mother numbers. Ti eisiau rhif mam fi? Oh yeah, well, just for backup. My mother's difficult. Mae'r text yn really chaotic o mam fi. Oh, no? Yeah. Enghraifft? Let's go. This one just reads explosive diarrhea. It does! It does! I think we'd get along, ti a mam ti. Mae'n swnio fel bod cath ti a mam ti efo mwy mewn common. Yeah, mae ganddyn nhw agwedd really similar, dyna pam maen nhw'n casau ei gilydd. Oh, right. Yeah. OK, i gloi yr cyfweliad yma, sut wyt ti'n moyn cloi y cyfweliad yma? Chwydu o flaen Catherine Zeta-Jones a Michael Douglas. OK, get on the phone. Yep. Cath, unrhyw beth arall low budget? Philly Fest budget? Na. Sorry. Beth os ni just eistedd fan hyn tra fod y hael yn mynd lawr, just yn hollol tawelwch? Fi'n licio fe. Time-lapse? Ni'n gallu gwneud time-lapse? Na. Real time. Byddai'n toddi fel yr witch in Wizard of Oz. Hollol tawelwch. We done? Excellent. Diolch yn fawr, Priya Hall. Diolch. Proffesiynol.